Aap, Nuummi arsaq attarfissuarmut uteqqippugut tassa. Uani unammineq TM-62 Kulusummeersut aammalu FC Malamup Uummannameersut unamminerat aallarteqqilivippoq, immikkoortup aappaa aallartingajalerpoq tassa. Immikkoortoq siullermi FC Malamuk marloraarput, TM-62 suli isertitsinngitsut, taamaalillutik 2-0 FC Malamuk siuaqqanertik illersorniartussaavaat. Aamma soorlu immikkoortoq siullermi eqqaagipput FC Malamuk naligiikkuni ajugaaguniluunniit tassa aqaguagu arfininngorpat femminngorniunnermut annguttussaavoq, tassa uani ajorsartut syvinngorniullutik arfininngorpat inissinniutissapput, tassa uani puljemi qulakkeerneqarnikuugami IT-79 aamma Nagdlunguaq tamarmik semifinalimut anngutissasut, taannalu unamminerup tulliani unammissutigissavaat kikkut nummer etsinngussanersut kikkullu nummer toonngussanersut. Takanna Jens Johansen dommeri siggarpoq, tassa immikkoortup aappaa aallartippoq TM-62. Thomas Abelsen kingumukanneq Otto Kuitsimut, Otto Kuitsimut, Bentimut kingumukanneq arsaaffiup titarneq, tassa arsarneq massakkut ingerlaqqippoq, minutsit 45 ingerlaqqissapput, taamaasillutik TM-62 aamma FC Malamuk arsarnerat malinnaaffigissavaat. Tassa Hans Jokum Brandtip arsaq periarfissarsioraluartoq, kisianni tassa Fabian Nielsenip FC Malamukkormiut qeqqanooralluni iserteriaraluarpaa, kisianni målip napisuisa saamiata tungaanut anisillugu, tassalu målsparkertussanngorput TM-62. Takanna Harald Mathiussen talerpiata tungaanut periarfissarsiorluni isummitsissaaq, tassa arsaaffiup titarneq qeqqaqaangerlugu, tassalu massakkut TM-62-ermiut arsaq Hans Peter Namik Kevin Daliap aatsaannguaq arsaq periarfissarsioraluarpoq, FC Malamukkormiut Lars Peter Svane arsaaffiup titarneq kingumut tunniullugu siumukanneq periarfissarsiorput FC Malamukkormiut. Massakkut arsaq tassa massakkut TM-62-ermiut arsaq assut qeqqata missaani siulliuniuttaqattaarpoq Finni. Suu, tassa aamma soorlu Malamummiut paarlaasimasut nummer 11, Hans Peter Bernhardsen, isersimavoq. Kisianni suli takunngilara kina anillassimanersoq. FC Malamuk, Fabian Nielsen. Uterteqqillugu Marco Leibartimut, Marco Leibart aamma uterteqqillugu Anguaq Løvstrømimut, Anguaq Løvstrøm, Marco Leibart qeqqanut tunniuteqqillugu talerpiata tungaanut Aqqaluaq Skademut, Aqqaluaq qeqqanut siumut tunniuteriaraluarpaa, kisianni arsaq animmat TM-62-ermiut måliminngaanniit målsparkerniarlutik takanna isimmitsissallutik Jokum Brandt piareersarpoq. Tassa oqaatigisinnaavarput soraarfiup kingorna sisamat qaangernera tassa Nuup arsaattarfissua inuunikkiartorpoq, malunnarpoq tassa ila aamma silagisseriarmat. Massakkut tassa FC Malamukkormiut arsaq siumukanneq isummikkaluarpaat anisimmassuk. Saamiata tungaaninngaanniit Otto Kuitse TM-62 indkastertussanngorpoq, siumukanneq tunniuteriarpaa iliminut, kisianni FC Malamukkormiut siulliuffigalugu periarfissarsiorput siumut. Tassani nummer 19, Marco Leibart. TM-62 tassa arsarneq ilaatigut tassa assut paarlakaattupilussuupput tunniussinerat aamma malunnartumik ukua nikingangaatsiartut arsarneq. Sivisuallaamik paarina ajoramikku kukkunerisa kingorna akeraasa tioqqittaramikku taamaammat ingerlaannaasangaat akeqqat tioqqittarpaat arsaq arlaatigaluaraangassuk. Tassa ukua TM-62-ermiut angutit pissartanngorniunneranni 2007 aamma tupaallatsitsinikuupput Kulusumminngaanneersut. Aappi, taakku. Aamma Malumummiut ukiut ingerlaneranni aamma arlaleriarlutik ilaatigut 2004 aamma pissartanngornikuullutik. Kisianni ukioq manna pitsaanerit tassa sisamat akornanniittussaanngillat. TM-62 qeqqanut arpallallugu tunniukkaluarpaat kisianni Malumummiut peroriaraat aamma TM-62-ermiunut isertitsereerneqaraluarami. Jens Ole Koko misiligaluarpoq kisianni tassa avammut anisimmagu massakkut. Morten Fleischer siumut Qitsiakkut qeqqanut iliminillu tunisaqanngilaq. Aamma uteqattaarpoq arsaq. Qeqqani. Saja Mikaelsen periarfissarsiorpoq iserteriarlugumi, isertillugumi tassa målmandip attoraa taavalu Thomas Abelsenip arsaq isertippaa tassa taamaasilluni TM-62 ataasereerpoq FC Malamut. Marloqartoq tassa minutsit sisamat ingerlareersut. Thomas Abelsen. Isertitsipput. Ukioq manna GM-imi TM-62 isertitaa siulleq. 2-1. Ippassaani sapaatiummat ippassarlu isertitsinikuunnginnamik. Makku tassa isertitseqqaarput GM-imi. Thomas Abelsen isertitsisoralugu. Taamaalillutik ilimanarpoq qiimmallaatigisinnaavaat ammaqalu upperalugu ajugaasinnaanertik soorlu oqaatigereerput ajugaasariaqaramik naligiinneq naammagisinnaanngilaat nummer femminngorniunnermut anngukkusukkunik. FC Malamuk saamiata tungaatigut saassussipput. Hans Peter Bernhardsen qeqqanut titamut. Lars Peter Svane periarfissarsioreersoq kisianni avammut anisimmagu målsparkertussanngorput. TM-62 takanna Jokum Brandt siumoorussalluni. Tassa aatsaannaq tupaallatsitsinni eqqartoratsigu 2007-mi tassa kinguninnannguaq isertitsipput tassa ilaatigut. Taamatut tassa Morten Fleischer, Lars Peter Svane siumukanneq periarfissarsiorput FC Malamukkormiut tassalu TM-62-ermiut avammut anisikkamikkut massakkut Lars Peter, Pavian Nielsen siumoorussalluni siumukanneq. Massakkut arsaq kingumut FC Malamukkormiut talerpiata tungaanut periarfissarsiorput qeqqanoorussallutik Lars Peter Svane. Sakattaasoqarmat takanna frisparki tassalu nummer 9 Daniel Kajammat nittaavigineqarpoq sungaartumik. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq TM-62-imit nummer 9 Daniel Kajammat. Målini ungasippallaannginnami periarfissangaatsiarisinnaavoq isimmilluarsinnaagunikku FC Malamukkormiut. Målimik imaluunniit periarfissamik annertuumik pissarsisinnaapput minutsit 52-it. Uani unamminermi ingerlareerput Morten Fleischerilu takanna aamma Angunnguaq Løvstrøm piareersarput. Målinut soorlu isertitsereernissaminut. Aap. Morten Løvstrømillu assersuisut qulaatilaarlugit inissilluarikkaluarpaa kisianni målit niulaannguarlugit. Målspark TM-62 siumut isimmikkaluarpaat Morten Fleischerilli peerlugu siumut isimmittaa takanna. Bent Pivat tassa periarfissarsioraluarpoq kisianni tassa FC Malamukkip anisimmagu målsparkertussanngorput TM-62 Harald Mathiussen periarfissarsiorpoq talerpiata tungaanut Daniel Kajamamut, Daniel Kajamamut siumut periarfissarsiorluaraluarpoq kisianni arsaq anisippaat saamiata tungaaninngaanniit FC Malamukkormiut tassalu Taatsiaq Markussen A11. Hans Peter Bernhardsen indkastertussanngorpoq aamma Malamukkormiut taarsiisussanngorput. Aamma TM-62-ermiut paarlaapput. Tassalu anilluni nummer 12, Jens Ole Koko, iserlunilu tassa Henning Kunnak, nummer 8. FC Malamuk aamma paarlaapput. TM-62 startivoq, anillilluni nummer 12, Jens Ole Nuku. Taatsiaq Markussen iserpoq. Iserlunilu tassa Henning aatsaannaq Malamukkormiut periarfissarsigaluarput, kisianni tassa massakkut TM-62 saassussipput. Talerpiata tungaaninngaanniit tassalu Saja Mikaelsen periarfissarsiorpoq qeqqanoorissalluni, aamma tassami siumut qeqqanut tunniullugu Thomas Abelsenimut, Thomas Abelseninngaanniit. Tassa massakkut Malamukkormiut opsaaterput tassalu frisparkertussanngorput TM-62 takanna. Tassa aatsaannaq saassussigaluarput TM-62-ermiut, massakkut Hans Jokum Brandt talerpiata tungaani arsaaffiutisarneq soqutilaarlugu tassa dommeri Jens Johansen sikkerpoq. Siumukanneq saamiata tungaanut. Niaqummillu periarfissarsigaluarput målmandiata Malamukkormiut tassalu Johannes Street. Street, ajornartorsiutigineqartarpoq siumukanneq qutsiakkut arsaaffiutitarneq takanna siulliuffigaat TM-62-ermiut periarfissarsiorput nummer 8 Henning Kuitse, Thomas Abelsenimut arsaaffiutitarneq kingumut tunniullugu siumut Henning Kuitse, Thomas Abelsen tunniuteriarlugu qeqqanut arsaaffiutitaq qaangilarlugu talerpiata tungaanut ingerlatsivoq tassalu Henning Kunnak periarfissarsioraluartoq FC Malamukkormiut kinguarsimasuisa ilaat arsaq tigummagu massakkut Lars Peter Svane titap tassa dommerip eqqissisaalaarpoq tassa Malamukkormiut suli dommeri sikkanngitsoq isimmitsigamik frisparkimut tassa. Ilaatigut arsarneq taama ingerlasarpoq tassa massakkut Morten Fleischer. Talerpiata tungaaninngaanniit siumoorissalluni siumukanneq isimmitsivoq. TM-62-ermiut arsaq målmandiata ajornartorsiutiginagu Otto Kuitsemut saamiata tungaanut periarfissarsiorpoq. Malamukkullu siulliuffigalugu arsaq tigoqqippaat Aqqaluaq Skade talerpiata tungaanut siumut. Titamut, Lars Peter Svanemut iserteqqillugu Ajunnguaq Løvstrømimut, kisiannili Thomas Abelsenimit siulliuffigineqaraluarpoq, aamma Simmi Petersenip tigugaluarlugu aamma annaaqqippaat siumut TM-62, sukkasuumik talerpiata tungaani Saja Mikaelsenip nummer 8-mut qeqqanoorigaluarput, kisianni Uummannamiut Malugummiut Lars Peter Svanep siumukanneq Malugummiut ingerlatsipput tassalu Taatsiaq Markussen periarfissarsiorpoq qeqqanooraluni isummillugulu periarfissarsigaluarpoq nummer 8 Nikkulaannguaq Jensen, Nikkunnguaq periarfissarsiorpoq tassalu Lars Peter Bernhardsen iserteriaraluarpaa kisianni aviammut. Målmandiata TM-62-ip ajornartorsiutigineq arsaq tiguaa. FC Malumuk forsvarimi arsaq tiguaat. Simmi Petersen siumut ingerlatsitani Nikkulaannguaq Jensen utimut Ajunnguaq Løvstrømimut uterteqqillugu Nikkulaannguaq Jensen uterteqqaarpaat. Aamma passiivilluni Aqqaluaq Skade, Morten Fleischer siumut tunniuteriaraluarpaat. Taakku annaasaramikkit siumut ingerlatinniarnerani. Taamaammat piffissaq sivisunngitsoq tigummereernerata kingorna akeraasa arsaq tigoqqittaramikku. Tukakannersumik taamaammat unammineq una ingerlanneqarpoq. Arsaannermi tunioraannerit immaqa pingasut sisamat annerpaamik arsaq tigummisaramikku holdiarpaata taavalu aamma kukkuluttoornerata kingorna holdiarpaat ingerlaannaq tigoqqittarlugu. Aamma tassa malunnartumik baanimi eqikkarnermik malunnarpoq arsaaffiup qeqqani taamaasilluni aamma taamatut isikkulimmik arsaq. Tassa massakkut FC Malumukkormiut periarfissarsigaluarput. TM-62-ermiut tassalu arsaq målmandip ajornartorsiutigineq tiguaa tassalu frispark. Frispark offsidersimapput. Naa, målmandi ajakkuneramiuk. Uni arfalsinnaanera takussavarput. Målmandi aporamiuk. Taanna siggaatigigamiuk dommeri. Team 62-ermiut kisianni ingerlaannaq tioqqikkaluarpaat aat talerpiata tungaanilu. Tunniuteriaraat arsaq animmat Malummimmiut attorsimammallu kingulliullutik. Team 62, Daniel Gaajammut. Timut kisianni Malummimmiunut siulliuffigineqarluni. Taatsiaq Markussen. Kisianni Team 62-ermiunit aamma arsaq siulliuffigineqarpoq, frispark. Team 62 aana aamma mianersoqqussummik. Nittaavigineqarpoq. Anguaq Løvstrøm nittaavigineqarpoq. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq FC Malumummiit nummer 10, Anguaq Løvstrøm. Team 62 baaneqartarpiaani siumoorissallutik piareersarput. Takanna arsartui amerlanerit siumut saassusseqataapput, Malumummiunilli niaqummallugu peerneqarpoq. Anguaq Løvstrøm sinaanut, ingerlatsivoq arsamik utimut Simmi Petersenimut, Simmi Petersen siumut tunniuteriaraluaraa, FC Malumukkut indkastettussanngorput. Talerpiata tungaani uterteqqillugu Anguaq Løvstrøm. Siumukanneq Anguaq Løvstrøm. Morten Fleischer siumut qeqqanut titarneqqaanngilarlu, Team 62-ermiut kimut målmandimut tunniuteriaraluarpaat, tassa målmandip annaangajappaa kisianni tassa massakkut arsarneq periarfissarsioraluarpoq Team 62. Periarfissarujussuarmik Harald Mathiussen tunisuungajappai. Suu. Malumummiut. Tassa Malumummiut saassussisaraluarput kisianni Team 62-ermiut kinguarsimasuisa siumukanneq arsaq Morten Fleischerip tigua, massakkut Anguaq Løvstrøm arsaaffiup titarneqqaanngilarlu talerpiata tungaanut periarfissarsiorpoq, Simmi Petersen qeqqanooraluni målmandip tigua ajornartorsiutiginnagu. Tassalu Harald Mathiussenip. Massakkut Morten Fleischer arsaaffiup qeqqanut titarneq. Massakkut FC Malumukkormiut talerpiata tungaanut saassussallutik piareersarput, tassalu Marco Leibrecht periarfissarsiaraluartoq, kisianni Team 62-ermiut kinguarsimasuisa ilaat, tassalu Otto Kuitse arsaq talerpiata tungaanut tunniullugu ingerlanneqarpoq Henning Kunnak. Henning Kunnamminngaanniit Saja Mikaelsen periarfissarsiorpoq arsaaffiup titarneqqaanngilarlu. Nuuteq Ulloriaq Løvstrøm siulliuffigalugu iliminut tunniuppaa arsaaffiup titarneq. Tassa paatsooqatigiinnermi ilaatigut ingerlatsisoqarpoq, massakkut Malumummiut periarfissarsiorput. Tassalu maanna kisermoorukkaluarpaat, tassalu Marco Leibrecht periarfissarsioraluarpoq, kisianni periarfissamik annaataalai paajai. Jokum Brandt siumukanneq tunniuteriaraluarpaa Morten Fleischerip siulliuffigalugu kingumut arsaaffiup titarneq qaangilarlugu, massakkut MT-62-ip siumukanneq periarfissarsioraluartut Morten Fleischer siulliuffigalugu arsaaffiup titarneq siumut Nikkunnguaq Jensenimut. Nikkunnguaq. Nikkunnguaq Jensenimut, massakkut FC Malumukkip arsaq siumooriaraluaraat Team 62-ermiut siulliuffigaat Jokum Brandt. Assut. Orma paasinnaavarput ajornartorsiutiunikku imaluunniit kukkusartagaat, tassa annerpaavoq arsaq siumut pivallaartaramikku, soorlu uku B-67-ikkut IT-79-ilu Nagdlunguarlu. Arsaq uterteqattaarlugu siumut periarfissaqanngikkaangamik uterteqqaarlugu periarfissarsioqqittarpoq, kisianni ukua holdit marluk eqqaassagaanni siumuinnaq ingerlasoortaramik taamaammat annaasarpaat ingerlaannangajak, immaqa uterteqqilaartuunik sivisunermik arsaq siummisinnaasaraluarpaat. Massakkut ingerlatsipput Simmi Petersen, tassa Malamukkormiut periarfissarsiorput qeqqanoorissalluni, kisianni Team 62-ermiut kinguarsimasuisa ilaat arsaq siumut ingerlatsigaluarput, Morten Fleischer siumut aallaraluartoq, frisparkertussanngorput, tassalu takanna aallarneqarami. Nummer 4, Hans Miki Geisler, takanna. Takusinnaavarput paarlaassallutik FC Malamuk piareeqqapput, dommeri pequtaaginnarpoq. Tasaasimaneraa. Taarsiiniartut nummer 7 isissalluni piareerpavoq Bernhard Fleischer. Takunngilara kina isinniarneqarnersoq. Aap, aajuna takusimaarpoq. FC Malamut taarsiinialerpoq anissalluni nummer 10, Angunngaaq Løvstrøm, iserlunilu nummer 7, Bernhard Fleischer. Taanna måliminik ungaserujussuunngilaq Titap Lars Peter Svanep misilissinnaavaa målinnut iserteriarlugu, kisianni aamma qeqqanoorsinnaavaa takananilu ilii arlallit piareeqqapput. Tassa TM-62-imiut tamarmik kinguarsimapput. Iluatsippallaanngilaalli. Minutsit 65-issaat ingerlavoq. Siuarsimasunngorpunga, utoqqatsippunga. TM-62 siumooruappat. Malamuk. Saamiata tungaani. Arsarli Tatsia Markussenip siumut sakkortunaarlugu målip tunuanut anisikkamiuk. Målspark TM-62-imut. Lars Peter Svane niaqqummillugu Nikolaj Jensenimut, Nikolaj Jensenip sinaanut Hans Peter Bernhardsenimut. Tunniukkaluarpaa Tatsia Markussenimut, Tatsia Markussenili ataqqisimavoq. Offside, frispark. TM-62 frisparkerluni, tassa takanna Otto Brandt, Jokum Brandt, siumukanneq periarfissarsiorpoq, arsaaffiup titarneq qaangilaarlugu. Martin Fleischerip siulliuffia målmandimut siulliup periarfissarsiorpoq saamiata tungaaninngaanniit, tassalu nummer 11, Hans Peter Bernhardsenimut, siumut periarfissarsiorput, siumut aallarullugu periarfissarsiortoq TM-62-imiut, Jokum Brandtip siulliuffialu. Malamukkormiut arsaq tigooqqippaat talerpiata tungaanut. Tassalu Hans Peter Bernhardsen kingumut tunniullugu Inuutersuaq Løvstrøm, Ulloriaq Løvstrøm. Tassani ingerlatsivoq arsaaffiup titarneq siumukanneq ingerlatsipput, tassalu nummer 11, Hans Peter Bernhardsen, periarfissarsioraluartoq TM-62-imiut arsartuisa kinguarsimasut ilaat, tassalu Jokum Brandt siumukanneq arsaaffiup titarneq Morten Fleischerip siulliuffialu. Malamukkormiut tassa ingerlatsipput, Simmi Petersen talerpiata tungaanut ingerlatsigaluarpoq, tassa kingumut tunniullugu Inuutersuaq Ulloriaq Løvstrømimut, siumut aallarukkaluaraat TM-62-imiut, Thomas Abelsen arsaq tiguaa, arsaaffiup titarneq qaangilaarlugu Otto Kuitse kingumut tunniullugu saamiata tungaanut Otto Kuitse tunniuterialerpaa Otto Kuitsemut, kisianni paatsoornermi tassalu indkastertussanngorput FC Malamukkormiut, tassalu Aqqalu Skade siumoorussalluni siumut periarfissarsiorpoq, tassa nummer 18, Nikolaj Jensen, siumukanneq qanoraluni målmandip ajornartorsiutinilu arsaq tiguaa. Tassalu massakkut arsaaffiup qaangilaarlugu TM-62 periarfissarsiorpoq, kingumut tunniullugu. Talan Saja nummer 8, Henning Kunnak. Saamiata tungaanut periarfissaq tunniullugu kusanartumik Kevin Taga tunniukkaluarpaa, kisianni tassa naammagittaalliorluarput, kisianni FC Malamukkormiut ingerlatsipput arsamik siumooralutik. TM-62 arsaq tigoqqikkaluarpaat arsaaffiup titarneq qaangilaarlugu, Lars Peter Skade Titap siumukanneq qeqqanooraluarpaa, målmandip Harald Mathiassenip ajornartorsiutinilu arsaq siumukanneq TM-62 talerpiata tungaanut ingerlatsipput, tassalu Henning Kunnak, Henning Kunnak kingumut Thomas Abelsenimut arsarneq siumut periarfissarsiorluni siumut aallartoq Morten Fleischerip siulliuffialu. FC Malamukkormiut periarfissarsiorput arsaaffik Bernhard Fleischerip talerpiata tungaanut siumukanneq tunniullugu arsaq FC Malamukkormiut ingerlatsipput talerpiata tungaanut tunniullugulu Bernhard Fleischerimut arsaaffiup titarneq Inuutersuaq Ulloriaq Løvstrøm. Lars Peter Skade arsaaffiup titarneq qaangilaarlugu Bernhard Fleischer siumut tunniullugu Simmi Petersen periarfissarsioraluartoq TM-62-ermiut nummer 4 Hans Miki Geislerip. Talerpiata tungaanut Ben Bayerip periarfissarsiorpoq arsaaffiup qeqqanut tunniutissallugu, tassalu tunniuteriaraluarpaa kisianni avammut anisillugu tassa frisparkertussanngupput FC Malemakkormiut. Saamiata tungaaninngaanniit Morten Fleischer takanna isimmitsilluni piarilerpoq, tassa taarsiisoqalerpoq aamma TM-62. TM-62 taarsiinialerpoq. Tassa. Anillalluni nummer 11, Kelvin Delaney. Kelvin Delaney, iserlunilu nummer 81, Christoffer Løbert. Christoffer Løbert iserluni. Taava massakkut arsarneq ingerlaqqilerpoq, Morten Fleischer siumukanneq frispark. Frisparkerlutik massakkut TM-62-ermiut arsaq takanna arsaaffiup titarneq sioqqullugu tassa frisparkertoqarpoq, tassalu frisparkissapput Malummummiut. Arsaaffiup titarneq Bernhard Fleischer siumukanneq isummillugu qeqqanooraluni, tassalu TM-62-ermiut kinguarsimasuisa ilaat niaqqummillugu. Massakkut Lars Peter Svane titap arsaaffiup titarneq qaangilerlugu talerpiata tungaanut arsamik ingerlatsipput. Massakkut titap Lars Peter Svane qeqqanooraluni, massakkut tassalu arsaq pilernguppaat TM-62-ermiut nummer 3 Otto Kuitsip saamiata tungaanut siumut ingerlatsivoq, kingumut nummer 7 Daniel Bayer kingumut tunniullugu Otto Kuitsimut, Otto Kuit siumukanneq Otto Hans Peter, aamma Hans Miki Geislerip anisimmagu massakkut FC Malemakkormiut indkastissapput. Aqqalu Skade talerpiata tungaaninngaanniit periarfissarsiorpoq, siumukanneq tunniullugu Simmi Petersenimut, Simmi Petersen periarfissarsialertoq anisimmagu TM-62-ermiut saamiata tungaaninngaanniit kingumut tunniullugu Nikolaj Mørk, nummer 18, Bent Ivat, siumut tunniukkaluarpaa. Morten Fleischer arsaaffiup titarneq aallarsigaluartoq, tassalu aatsaannguaq isertoq nummer 81, Christoffer Louisen, Christoffer Lyberth. Nittaavigineqarpoq. Tunuaninngaanniit. Pilersoqqussumik nittaavigineqarpoq nummer 81, Christoffer Lyberth. Kamiuk tassa Morten Fleischer takanna piareeqqippoq. Arsaaffiup titarneq 3 meter missaani ilummut isummitsissallutik, tassa inuuteq Ulloriaq Løvstrøm arsaaffiup qeqqanut qeqqalluni siumut tunniullugu Lars Peter Skade siulliuffigaluaraa TM-62-ermiut kingulliuffigalugu. Massakkut TM-62-ip tassalu Saja Mikaelsen kingumut tunniullugu Daniel Kajamamut. Malummiut arsaq anisimmassuk Daniel Kajamamut frisparkerput. Takanna periarfissarsiorpoq talerpiata tungaaninngaanniit frispark. Arsaaffiup titarneq qaangilaarlugu Morten Fleischerip FC Malmut Lars Peter Skade, Kevin, Hans Peter Bernhardt, tassa takanna sakkortuuliulaarpoq, tassa nummer 6, Simmi Petersen tunuaninngaanniit Hans Peter Geisler, Hans Miki Geisler. Tassa nittaavigineqarpoq. TM-62-iminngaanneersoq. Pilersoqqussummik nittaavigineqarpoq. TM-62-imi nummer 4, Hans Miki Geisler. Tassa takanna Malummiut Lars Peter Skade tita. Frisparkerluni. Qeqqanoorissalluni. Arsaaffiup titarneq immaqa 5 meter qaangerlugu ilummut isummitsissalluni siumut qeqqanoorivoq. Arsaaffiup målmandip ajornartorsiutiginnagu Harald Mathiassenip arsaq akorlugu siumukanneq arsaaffiup titarneq ingerlatsipput. Tassa Christoffer Louisen, Christoffer Lyberthip siulliuffigaluaraa TM. Malummiut Morten Fleischer siulliuffigalugu kingumut siumukanneq ingerlatsipput nummer 6 Simmi Petersen, nummer 11 Hans Peter Bernhardsen periarfissarsiorluni TM-62-imiut tassa takanna ajattaammat frisparkertussanngorput TM-62. Tassalu siumut isummitsissalluni takanna Talerpiata tungaanut periarfissarsiorluni siumukanneq arsaaffiup titarneqqaanngilarlu Thomas Abelsenip niaqqummeriaraluaraa Morten Fleischerip iliminut kingumut tunniullugu Simmi Petersenimut siumut tunniullugulu Nikolaannguaq Jensen, Nikolaannguaq Jensen periarfissarsiorpoq siumut Marco Bernhardsen Labath, Bernhard Labath tassa arsaq anisimmassuk TM-62-ermiut Harald Mathiassenip, Harald Mathiassenip ajornartorsiutiginnerup arsaq siumut kanneq isummippaa tassa TM-62-ermiut arsaaffiup titarneqqaanngilarlu arsaq massakkut tassa Malamummiut Lars Peter Skade titap siumukanneq Hans Peter Bernhardsenimut, Simmi Petersen talerpiata tungaanut tunniuterialerpaa Nikolaannguaq Jensenimut tassalu Marco Labathimut kisianni arsaq angumerinngitsoormat arsaq animmat TM-62-ermiut målsparkertussanngorput saamiata tungaaninngaanniit siumukanneq arsaaffiup titarneqqaanngilarlu Thomas Abelsen siulliuffigigaluaraa Morten Fleischerip, Morten Fleischerip siumukanneq ingerlatsipput tassalu Hans Peter Bernhardsen saamiata tungaaninngaanniit Taatsiannguaq Markussen periarfissarsioraluartoq TM-62-ermiut Daniel Kajammat siulliuffigalugu anisimmagu indkastertussanngorput TM-62-ip tassalu massakkut TM-62-ip arsaq ingerlappaat. Siumut talerpiata tungaanut iliminut tulleqarlutillugu tunniuppaa aamma isertingajalluinnaraluarpaa nummer 6-ip Simmi Petersenip aamma qeqqanooraluarpaat FC Malamummiut kisiannili Harald Mathiassenip siulliuffigalugu ingerlaannaq siumut talerpiata tungaanut iliminut tunniuppaa Thomas Abelsen talerpiata tungaani arsamik ingerlatsivoq inuutersuaq Ulloriaq Løvstrømimit kisianni assersorneqarluni arsaq anisimmagu indkast FC Malamuk. Saamiata tungaani FC Malamup arsaq siumut ingerlateriaraluarpaat annaalluguli. TM-62 arsamik isimmitsiniartoq nummer 8 Henning Kunnak Lars Peter Svanemit naallerneqarami. Minutsit 76 ingerlareersut TM-62 baanip qeqqataanilaani frisparkilerput. Tassa taanna eqqaariarput arsaq annaapallattaramikku siumuinnaq eqqarsalertoortaramik uterteqattaarnagu taamaammat annerpaamik immaqa tallimariaq holdip iluani arsaq ingerlariarluni akeqqanik tiguneqartarpoq. Thomas Abelsen qeqqanut niaqqummitassiivoq kisianni FC Malamup siulliuffigalugu Nikolaannguaq Jensen talerpiata tungaanut qeqqani aamma TM-62-ip arsaariaraluarpaat Marco Leibhardt FC Malamuk talerpiata tungaani siumut ingerlatsivoq. Aamma Qaluaq Skadep arsaq iluatsinngitsooraa. FC Malamummi tunorlerpaavisup ullumikkut Morten Fleischerip arsaq tigullugu siumut eriaraluarpaa aamma ingerlaannaq TM-62-imit tiguneqarluni Thomas Abelsen arsamik ingerlatserujoorpoq. Saamiata tungaanut ingerlatinneqarpoq. Aamma isimmitsippoq. Kisianni takanna Marco Leibhardtip isimmikkamiuk Thomas Abelsen frispark. Marco Leibhardtilu mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Frispark. TM-62-imut. Saassussisarfiata saamiata tungaaniit taarsiisoqarnialerporlu. Aajuna TM-62 paarlaaniarput nummer 19 Hans Mikkelsen piareeqqavoq isissalluni. Aana minutsit 12 kingulliit isissalluni anisorlu nummer 4 Hans Miki Geisler. Aajukulu dommerip Jens Johansenip anføreriusut. Oqarfigilaarpaa immaqa eqqissilaaqqullugit. TM-62-imit Ilaari Paajari. Qanoorissalluni takanna isimmitilerpoq qutsiakkut. Kikkummit siulliuffigissavaat aajuna. Tassa TM-62-ermiunit Christoffer Lyberthimit niaqumminneqaraluarpoq målilli uniorlugit, taamaalilluni Morten Fleischer målsparkissalluni piareerpoq. Qeqqatigut qutsiakkut. Aamma FC Malummummiit siulliuffigineqaraluarpoq kisianni aamma Daniel Kajammat siulliuffigalugu arsaq peerpaa, indkast FC Malumummut, FC Malumup saassussarfiata saamiata tungaani. Arsaq aaneqarpoq. Arsarlu tigooqqaarpat aajuna nutaaq arsaq tunniunneqarpoq. Indkast, inuutersuaq Ulloa Løvstrøm takanna piareersarpoq. Minut 10, dommerillu ilassutissai amigaataapput immikkoortup aappaani. Siumut, Malumup saamiata tungaani qeqqanut. Aana Tita, Lars Peter Svane. Torrallavillugu isertitseriaraluarpoq kisianni Harald Mathiassenip tingivigalugu arsaq annappaa. Sulili FC Malumummiut tigummivaat aamma iserteriaqqikkaluarpaat. Angasiaaniik iserteriarneqaraluarpoq, aajuna arriitsillugu Titap iserteriagaa takuarput Harald Mathiassenip angumerisaa. Inissillualaarikkaluarpaa Lars Peter Svanep. Hjørne, FC Malumuk, Lars Peter Svane takanna Malumup saassussarfiata talerpiata tungaaniit qeqqanoorissalluni isimmitsilerpoq. Qeqqanut, målip eqqaatigut, au, aamma tassa utersaartoq arsaq. Malumummiut isertippaat, isertitami pingajussaat isertillugu. Tassani aajuna takusinnaavarput arriitsinnaani målmandip akunngitsoorlugu utersaartoq FC Malumummi Hans Peter Bernhardsenip, taamaallaat isimmikkamiuk. Nummer 11, Hans Peter Bernhardsen. Harald Mathiassenip tassani immaqa akorsimajussaagaluarpaa qeqqanoorneqartoq, kisianni Malumummiumut anillannerani uteqqinnerani Malumummiut taamaalillutik minutsit suli qulingiluat amigaatagaluartut oqarsinnaavugut immaqa femminngorniunnissartik qulakkeerpaat, tassami TM-62 femminngorniutissagunik sisamaattariaqarpoq. Minutsit kingulliit unammineq ajugaasariaqaramikku pingasoraartariaqarput tassa ajugaaniassagunik. Frispark. Nuummi arsaattarfissuaq innukkiartorpoq tassa. Maannartumik aamma silagissaaq massakkut FC Malumukkormiut tassa Lars Peter Svane Titap siumukanneq qeqqanoorigaluarpoq, tassalu TM-62-ermiut kinguarsimasuat siumut isimmillugu siulliuffigivaat massakkut, tassalu Simmi Petersenip periarfissarsiorluni indkasterpoq. TM-62-ermiut anisimmassuk. Massakkut Malumukkormiut periarfissarsiorput, tassa nummer 6, Simmi Petersen, arsaaffiup qeqqanut Bernhard Fleischer, Bernhard Fleischer, Simmi Petersen periarfissarsioraluartoq, kisianni TM-62-ermiut kinguarsimasuat ilaat Jokum Brandtip assermagu tassani isertitseriaraluarput aamma målip nappasuisa avani qaangiullugu. Uniulaannguarlugu. Målspark TM-62, minutsit arfineq-marluk sinilaarlugit amigaataapput. TM-62 siumut Daniel Kajamut tunineqaraluarpoq. FC Malumummiulli tigoqqippaat. Tita Lars Peter Svane. Inuutersuaq Ulloriaq Løvstrøm siulliuffigalugu arsaq tassa tuniuaterujoorlugu aana tunuani Morten Fleischerimut. Morten Fleischerip siumut. Aamma FC Malumummiut Simmi Petersenertaata talerpiata tungaani ingerlaterujoorpaa. Uterteqqillugu Aqqaluaq Skademut, Aqqaluaq Skade qeqqanut. Aamma Marco Leibartimut, Marco Leibartip Hans Peter Bernhardsenimut, kisiannili annaavaat. Daniel Kaajamat siumut tunniullugu torrallavillugu aana talerpiata tungaani. Henning Kunnak ingerlatserujoorpoq, Malumummiullu pingasut qungoqqallugu arsaarpaallumi. FC Malumuk saamiata tungaani. Taatsiaq Markussen. Appakaanniarsarivoq. Saamiata tungaani uterteqqillugu. FC Malumuk suli arsamik ingerlatsipput. TM-62-ermiulli periaraluarlugu kisianni suli arsaq tigummivaat FC Malumup. Aamma iserteriaraluarlugu inuutersuaq Ulloriaq Løvstrømip målilli uniorlugit. Målspark TM-62. Takanna Jokum Brandt siumut. Qutsiakkut qeqqatigut isimmitsivoq kisianni Aqqaluaq Skadep siulliuffigalugu Christoffer Lyberthiminngaanniit. Aamma siumut FC Malumuk arsamik ingerlatsipput kisianni TM-62-ilu massakkut arsaq siulliunniuffigaat. Thomas Abelsen siumut talerpiata tungaanut. Henning Kunnak aamma iserteriajaaramiuk aamma ingerlaqqinnerusinnaagaluarpoq imaluunniit siumut iliminut Christoffer Lyberthimut tunniussinnaagaluarpaa. Periarfissaq immaqa annerusagaluarpoq. Målspark, Morten Fleischer. TM-62-imit siulliuffigineqarluni Christoffer Lyberth, qeqqani saamiata tungaanut tunniullugu Dilaari Baajarimut, Dilaari Baajarip uterteqqillugu Christoffer Lyberthimut. FC Malumummit Marco Leibartimit arsaanik sinneqarmat indkast. TM-62 saassussisarfimmi saamiata tungaani. Takanna piareersarpoq Dilaari Baajari. Aamma tunniukkaluarpaa kisianni FC Malumummit siulliuffigineqarluni. Arsaq siumut allarunneqarpoq. FC Malumuk Simmi Petersen kisianni aamma arsaarneqarpoq TM-62-imit. TM-62-ermiut ilummut saassussiniaraluarput kisiannili arsaq sakkortunaarneqarami. Målspark. FC Malumuk, minutsit 86 ingerlareerput. Tassa minutsit immaqa tallimat missaanni qaangiuppata unammineq naammassineqassaaq. TM-62 talerpiata tungaatigut saassussipput Thomas Abelsen. Kisianni inuutersuaq Ulloriaq Løvstrømimit arsaq peerneqarpoq. FC Malumuk suli arsamik tigummilluni. Siumut Lars Peter Svanemut, Lars Peter Svane siumut iliminut arpatassigaluarpoq kisianni sakkortunaarlugu. TM-62 målmandianit Harald Mathiassenimit ingerlaannaq siumut. Kisianni FC Malumummit siulliuffigineqarluni. Inuutersuaq Ulloriaq Løvstrøm. Tita. Lars Peter Svane arsamik ingerlatserujoorpoq siumut. Iliminut talerpiata tungaanut. Taatsiaq Markussenimut. Kisianni arsaq målip tungaanut sinninneqaraluarpoq anisinneqarlunilu. Målspark. Talerpiata tungaanut. Henning Kunnak. Qeqqanut Christoffer Lyberthimut, Christoffer Lyberthip qeqqani arsaq ingerlallugu. Iliminilli tunisassaqannginnami siumut nammineq ingerlavoq. Frispark. FC Malumummiit Bernhard Fleischerimit naallerneqarami. Taamaalillunilu Bernhard Fleischer mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq FC Malumummiit nummer 7, Bernhard Fleischer. TM-62 immaqa målimiit 35 meter ungasitsigisumik frisparkilerput. Takanna Thomas Abelsen qeqqanuussallugu imaluunniit måleriassalluni piareersarpoq. FC Malumummi illersuisut sisamat målit imaluunniit arsamik assersueqataapput, sinneri assersuullutik. Aamma TM-62 Bent Bivat iserteriaraluarpaa kisianni målit qulaatingaatsiarlugit. Takanna Morten Fleischer. Målspark siumut iliminut tunniuteriarpaa. Lars Peter Svane. Nikkulaannguaq Jensen, Nikkulaannguullu siumut tunniuteriaraluarpaa. TM-62-imiilli arsaq anisinneqarmat indkast. FC Malamuk. FC Malamuk indkastilerpoq. Tassa minutsit 89-inngilluinnaat ingerlareerput. Lars Peter Svane qeqqanut aamma iliminut tunniulluangajavikkaluarpaa. Takanna FC Malamuk talerpiata tungaani. Marco Leibhardt. Simmi Petersen qeqqanut. Aamma Bernhard Fleischer. Periarfissamik pissarsigaluarpoq isimmilluarninnamiulli arsaq målmandimit tiguneqarpoq, ingerlaannarli siumut tunniunneqaraluartoq aamma FC Malamummit siulliuffigineqaqqareerluni. Talerpiata tungaani Marco Leibhardt qeqqanoorneqaraluarpoq. Inuutersuaq Ulloaq Løvstrøm, Lars Peter Svane, Morten Fleischer, utimut talerpiata tungaanut Aqqaluaq Skademut. Aqqaluaq Skade. Lars Peter Svanemut, Aqqaluaq Skademut uterteqqillugu. Tassa siuaqqagamik uterteqattaarlugu immaqa tigummiinnarsinnaagunikku qulakkiissaagaluarpaat, kisianni siumut aamma eqqarsarpallaarlutik TM-62-imit arsaq tigoqqinneqarpoq. FC Malamuk, inuutersuaq Ulloaq Løvstrøm. Talerpiata tungaanut aamma tunniuteriaraluarpaat Daniel Gaamamit tiguneqarpoq. Saja Mikkelsen talerpiata tungaani. FC Malamummiunit arsaarneqaraluarpoq kisianni aamma arsaarneqaqqilluni. Ingerlaannaq siumut Marco Leibhardtimut aamma tunniunneqariaraluarpoq sakkortunaarlugulu aamma ingerlaannaq siumut TM-62-imit isimminneqarluni. Aamma Malamummit siulliuffigineqarpoq. Aamma siumut tunniunneqarpoq. Tunniunneqaraluarpoq. Tatsia Markussenimut, Tatsia Markussenilu utaqqisimagami. Frispark. TM-62-imut. Minutsit 91 ingerlareerput. Paasinngilarput dommeri Jens Johansen qanoq annertutigisumik minutsinik ilaseqqissimanersoq, utaqqiinnarparpullu maannakkut siggarnissaa. Morten Fleischer niaqumik perpaa. Tita Lars Peter Svanep. Inuutersuaq Ulloaq Løvstrømimut. Aamma inuutersuaq Ulloaq Løvstrøm siumut. Målsalluni piareersarpoq. Forsvarimilli asserneqarluni. Aana. Siumut tunniuteriaraluarpaat TM-62-ermiut kisianni sakkortunaaramikku FC Malamut målsparkissalluni takanna piareersarpoq. Minutsinnguarlunnik dommerip ilasimavaa Jens Johansenip, tassa imaappoq sekundit quliuinnaapput. Massakkut tassa Malamukkormiut tassa Morten Fleischer siumukanneq periarfissarsiorput, Malamukkormiut massakkut tassalu Nikolaannguaq Jensen målmand kiserngorukkaluarpaa kisianni tassa arsaq. Iliminut immaqa tunniussimaguniuk chance anginerussaluarpoq aajuna ilia qeqqani friivittoq. Suu. Tassa massakkut TM-62-ermiut målsparkissapput saamiata tungaaninngaanniit. Takanna piareerpoq Daniel Kajammat isimmitsissalluni. Saamiata tungaaninngaanniit målspark. Tassa oqaatigisinnaavarput tassa massakkut arsarneq naammassineqarpoq tassalu Unamminermilu ajugaasut FC Malamut. FC Malamut pingaaruteqarlutik ajugaasut. Tassa immikkoortoq aappaa taamatut naammassivoq, tassa unammersuarnerit ullumikkut sisamat aappassaat naammassineqartut tassalu TM-62 FC Malamukkilu tassa tallimanut IT-79 aamma N-48 arfineq-marlunullu G-44 Kaassaassuullu unammissapput. Una unammineq tassa kingusinaarluni naammassimmat aamma kingusinaarluta aallartilaassaagut, tassa immaqa minutsit tallimat qulit missaanni unamminerup tullianut piareersarpata IT-79 aamma Nagdlunguaq unammileriarpata Aallakaatitsineq nangeqqissavarput. Unamminermilu unammilluarnerpaatut toqqarneqarpoq. TM-62-imiit nummer 1, Harald Mathiussen. Tullinnguullutik unammissapput. Nagdlunguaq.